Eelmise aasta oktoobris käis Souli linnapea Von Suun Park visiidil Tallinnas. Kaks linna on oma e-lahenduste ja nutikuse poolest sarnased ning tollase visiidiga sõlmiti ka sõprusleping. Nüüd kutsus Souli linnapea omakorda Tallinna meeri külla. Kui me praegu räägime Smart City lahendustest ja üldse IT-tehnoloogiatest, siis muidugi on väga palju õppida. Aga me oleme jätkuvalt konkurentsivõimelised avaliku sektori IT-tehnoloogiate lahenduste osas. Et ka meie suudame pakkuda seal hulgas ka meie kolleegidele Soulist huvitavaid lahendusi ja kogemust. Ja tegelikult see ongi see valdkond, kus meil võib tekkida ja juba tekib koostöö. Soulis peetud Targalinna konverentsil tutvustas Tallinna meer Mihhail Kõlvart ettekandega pealinna e-lahendusi. Mihhail Kõlvart nimetati ka Souli aukodanikuks. Soulis nähtud võib linnapea sõnul ka Tallinnas edukalt rakendada. Selle visiidi jooksul mul isiklikult tekis vähemalt kaks mõtet, kus me võiksime võtta eeskuju. Üks nendest on taaskasutuskeskus, mida ma külastasin, ja mulle tundub samalaadne keskus võiks isegi peaks olema ka Tallinnas. Ka Tallinn pakub juba praegu erinevaid lahendusi ja võimalusi, aga sellist keskus, kus oleks koos nii taaskasutuse protsessi näideid, kus oleks koolituse süsteem ja õppeprogrammid seal hulgas ka lastele, kus asuks ka ettevõtluse inkubaator, kes siis ettevõtted, kes tegelevadki taaskasutusega ja see ei ole ainult sotsiaalne ettevõtlus, vaid ka päris ettevõtlus. Et jah, sellist keskust meil kahjuks veel ei ole, aga tegelikult võiks olla.